Kasta ti pinag-group guys. Kasta. Yung pagod ka na. Yung pagod ka na at saka gutom. Masakit na yung likod mo. Ganitong gawin mo. Tubo din eh. Sa tag-group. Okay, tandiyan eh. Oo. The best, Sa diba? tag-group. Oo. Oh, sprayan tayo. Sa mo spray rin. Oh, sprayan tayo. Duray. Uy. Sprayan tayo guys. Okay. Diba? Video na ka. Siya eh. Kararaw pa lang. Sprayan mo. Abay. Talumang tungin sige da. Okay? Bye bye guys. I love you all. Love you all. Mwah.